saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnĩsĩ nĩwatinda nesa mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩndĩ ketha ndũnatinda nesa, ĩthĩwa na mũĩkĩĩo kana maũndũ nĩmekwaĩla. Nĩtawa Stephen Mwema. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 4 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2024. Ve maũndũ kĩvathũkany'o tũũkũtavya tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ na Teresia Mwende, nĩwe ũkwĩtha ainenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Maseneta ma ũlei kũtia ũmbano wa kũneenanĩsya ũthũkũmi wa mbunge ya Senate measya mbunge ĩĩ ndĩtethasya. Mũsumbĩ Ruto kwathana kwongeleka kwa ilovia sya kaunti mwakanĩ wa silikalĩ tũendete ũthũkũmi waĩle. Mwĩĩtu wa ũkũũ wa myaka 75 kũtemangĩwa iembe, mĩsungwa na mĩvakato ngusanĩsyonĩ sya kĩtheka easya silikalĩ tethya. Na MCA wa Ukia Jackson Ndolo kũkũlya ene nthĩ masũvĩe mĩlati ya kaunti, Ngavana Mutula aileana na ũtandĩthya wa syũma ngũũ. Vilingi wa maũvoo. Na nĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye maũvoo maitũ na maũvoo makonetye ũteti. Maseneta ma ngalĩko ya ũlei nĩmaumaala ũmbanonĩ wa maseneta ũtelinĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, ũmbano ũla wĩvanĩĩwe kũneenanĩsya maendeeo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mbunge ĩno ya Senate. Maseneta aa matongoew'e nĩ Stewart Mazayo, Ledama Olekina, Edwin Sifuna na angĩ mayasya vai kĩndũ kya kũtanĩa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mbunge ya Senate, nũndũ maseneta aingĩ methĩĩtwe mayũkita silikalĩ sya mũtiũko na kũikua ũndũ vaĩlĩte. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boniface wa Mũtĩsya nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Maseneta aya matongoew'e nĩ ndongoi ya ala anini nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, evo Stewart Mazayo, Seneta Edwin Sifuna, Seneta Ledama Olekina, maweta kana vai na ũndũ o na ũmwe ũtanĩa nthĩnĩ wa mbunge ya Senate kwĩthĩwa ala aingĩ maendee na ũvinyĩĩa kana kũkita mũno maũndũ ala makonetye silikalĩ sya mĩtiũko, na ĩngĩ kũendeea na ũvinyĩĩa ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa mbunge ĩno ya Senate. Today we are going to a hotel in Machakos County to be able to go and discuss our success, but there's no success if everything we are trying to do, if these members, when they are trying to debate issues, the debate is stifled. If these members, when they try to raise issues, they are not given an opportunity. Tumeondoka kwenye mkutano huo kwa ajili ya unafiki ambao tumeona ndani ya bunge hilo na uongozi wa bunge, haswa afisi ya Mheshimiwa Spika, ya kwamba hatuwezi kuketi kuzungumza maswala wakati ambapo sisi kama viongozi wa walio wachache na walio wachache wote hapa wanadharauliwa na kutosikizwa wakati ambapo tunaibua maswala muhimu kuhusu utendakazi wetu. Kumekuwa na miswada mingi sana ambayo inaletwa, ambayo inapelekea kukandamiza ugatuzi, na linalofanyika wakati miswada hii inakuja, kwanza inaharakishwa sana. Kwa mfano, kwa sasa kuna mswada wa nyumba mbele ya bunge la Senate. Tungependa kwamba kuwe na public participation katika counties zote. Huo ndo msimamo wetu kama walio wachache. Lakini utakuta kwamba yule mwenyekiti wa kamati ya housing hataki kufanya public participation katika county zote. Mamũtũla mũtĩ spika wa mbunge ĩno ya Senate Amason Kingi maiweta ta wĩthĩĩtwe ayũa mĩtalatala ĩla ya kũneenanĩsya maũndũ ma vata nthĩnĩ wa mbunge ĩno, na ĩngĩ maũndũ ala mekwenda ũneenany'a mũito nthĩnĩ wa mbunge ĩno maiweta kana mĩtalatala ĩla yumĩte ngalĩkonĩ ĩla ĩndĩthĩte ĩinewa mwanya kwĩanana na mĩao ya katiba ka Kenya. We've had a bit of some issues and problems with the Speaker's office and his panel of the panel of speakers, particularly with regards to the conduct of debates in the House, where debates are not being done in a balanced form. It's in that regard that we have decided to put these complaints forward, because we have realized that they cannot be sorted out from the Speaker's office. But they can only be sorted out when we tell them through the public. Katiba ya Kenya inatupa sisi nguvu za kutunga sheria ndani ya bunge, lakini tunataka tujue kwamba wananchi wajue kwamba nguvu hizo zimetekwa nyara katika bunge la Senate. Haiwezekani kwamba viongozi hawa waweze kuleta miswada mbele ya bunge hili ambalo linaweza kusaidia Wakenya. Yu mamwenda spika wa mbunge ĩno ya Senate kũvetanga amemba ala matethĩtwe na mĩtuo mĩseo, evo Seneta Veronica Maina, maiweta kana ĩla ũsukumi wa ũtee na kuma vakuvĩ na spika wa mbunge ĩno ya Senate. No kana kũendeea na mbee amemba aya kĩla mendekethya nĩ ala matekwĩthĩwa meatĩĩa mĩtalatala mĩseo ya mbunge mavetangwe ũtee, na aingĩ maenda ũsũngĩo wa mĩtũkĩ ĩũlũ wa mĩkũmũkanĩlye kuma kwĩ spika wa mbunge ĩno, na mũno mũno ĩũlũ wa mĩtuo ya Seneta Maina kũkũnĩa mĩao ya katiba na nzama syonthe sya mbunge ya Senate. Wale watu ambao wako kwenye panel ya speakers ambao wana hii tabia na mazoea ya kukandamiza mjadala ndani ya bunge, ya kutoa adhabu kali dhidi ya viongozi wa upinzani pasi na kuzingatia yale matakwa ya sheria ya bunge, waondolewe kwenye kamati ya maspika ndani ya bunge la Senate. Jambo la pili, spika wa Senate ajibu barua zote ambazo ameandikiwa kutoka kwa upande wa walio wachache, kuanzia na barua hii ya kumfukuza, ama complaint ambayo tumeraise kuhusu Mheshimiwa Veronica Maina anavyoendesha mambo, na ya pili na muhimu zaidi, barua aliandikiwa mwezi wa 5 mwaka uliopita kuhusu mabadiliko ya ule wanachama wa kamati za bunge ndani ya bunge la Senate. Ya mwisho ni kwamba sisi hatutaki kufanyiwa favors zozote. Hawa viongozi wa upinzani ama walio wachache ndani ya bunge, tunasema tunataka sheria ikate mbele na nyuma. Ningĩ maenda ũtw'a mũvyũ ĩũlũ wa maũndũ ala maĩle ũneenanĩw'a nthĩnĩ wa mbunge ĩno vate kweekya kĩthimi ngalĩkonĩ ĩmwe, na ĩngĩ spika ate kumya ũtw'o ĩũlũ wa maũndũ ala maĩle ũneenanĩw'a nĩ maseneta nthĩnĩ wa syĩkalo syoo. Kuna hili swala la wabunge wa walio wengi, kila wakati hawataki kuwe na mjadala pale bungeni, kwa sababu katiba inasema lazima tutathmini zile miswada na tuweze kufanya mjadala. Bunge ni nyumba la mjadala, lakini unapokuta kuna wengine ambao hawataki mjadala uendelee, kila wakati wao ndio wenye kumuhimiza spika kwamba kila seneta badala ya kupewa dakika 20 kufanya mjadala, ati tupewe dakika 3 tu. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, o maũvoo makonetye ũteti na maendeeo, Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu easya silikalĩ nĩkwongela silingi bilioni 46.3 kwĩsĩla mũtalatala mweũ wa ilovia ila siũkwatĩkana nthĩnĩ wa mwaka twendete wa silikalĩ wa 2023/24, kũtonyethya silikalĩ sya kaũntĩ kũkwata ũtonyi mbeange wa maendeeo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya katĩ wa ilovia ii bilioni 5 syĩlika mũtalatalanĩ wa kũnenga aĩmi mbolea thooa mũnini, kũkĩlya ũsyaĩthya wa lĩu, vala ũkwasya ena mũĩkĩĩo ilovia ii nĩsiũtetheesya kaũntĩ kwĩyaka na kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Joseph. President Doctor William Ruto ũmũnthĩ voma nene ya serikali nĩweekĩa saii ya kũtw'ĩka mwĩao, mwĩao wa kwongela ngoko ilovia sya serikali sya kaunti, kana ĩla yĩtawa the County Government Additional Allocation Bill 2023, na kĩlungu kya bilioni 46.3 mbeange. Mwĩao ũla yu wĩĩtha ũitonyethya kwongelangwa kwa ilovia ila itũmawa serikalini sya mĩtiũko nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũthũkũmi na maendeeo kwa mwene nthĩ. Let me first take this opportunity to congratulate both houses of parliament for executing their legislative duty in a manner that has given us in the executive, both at the national and at the county level, the opportunity now to expend these 46 billion Kenya shillings that will go into various interventions in government. First, let me also congratulate the Council of Governors for working with us and the National Assembly and the Senate to make it possible for us to agree on moving these bills forward. Aineena ĩtina wa kwĩkĩa saii mwĩao ũũ voma nene ya silikalĩ, President Doctor William Ruto nĩwaĩkĩĩthisye silikalĩ sya mĩtuo kana silikalĩ yake nĩyĩyumĩtye kũũngama na kũkwatĩĩa silikalĩ ii nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwaaĩla. Now we have resources that will support our counties. Close to 29 billion shillings will be made available by this piece of legislation that has now become law. It will support our counties to discharge their mandate, which is very clear in our constitution. And because the counties are carrying out mandate assigned to them by the constitution, and it is our responsibility to mobilize resources and support the counties. I must say that we continuously are working towards making sure that Whenever we have resources, it is shared between the two levels of government equitably so that every level of government can discharge their responsibilities. The week before, we paid about 31 billion shillings to our counties. We are again planning in the next week or two to pay another substantial amount of money. Ĩngĩ, President nĩwakathie vanene silikalĩ sya kaunti nũndũ wa kwĩtha syĩkĩĩte vitii na kũĩkĩĩthya ũtũmĩa ũtw'ĩka woo na ũkwati woo, o na kwĩtha methĩĩtwe maikwata ilovia ite mbĩanĩu kuma silikalĩnĩ nene, na kũĩkĩĩthya nĩmatwaĩĩsya maũthũkũmi ma silikalĩ isu vate na mathĩna o na amwe, vala wenda mangavana makwatane kw'oko yu na kwongelanga ũthũkũmi ũsu ĩtina wa kwĩtha yu mayongelangwa ilovia. And I want to congratulate governors who are continuously increasing their own source of revenue funds, because that way we make counties discharge their responsibilities without too much intervention and too many hurdles. We know there has been an outstanding matter of some counties that did not have appropriate headquarters because they were small and they couldn't raise resources from their shareable revenue to be able to do the county headquarters. The government has now made it possible for us to complete that project because the 450 million that we have now allocated to the five counties, that money is sufficient to complete the county headquarters in the five counties. There will be resources also to support our fertilizer subsidy program that is going to assist our farmers across the country. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ wa kwĩkĩa saii nĩwĩvikĩtwe nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, mũnene wa magavana Anne Waiguru, spika wa mbunge nene ya nthĩ Moses Wetangula, mũnyanyae wa Senate Amason Kingi, ndongoi ya ala aingĩ mbunge nene Kimani Ichung'wah, o ũndũ ũmwe na mũnyanyae wa Senate Aaron Cheruiyot, katĩ wa ndongoi ingĩ nene. The Speaker of the Senate. Joseph Kitheka, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩtũkuma maũndũ ma siasa, ngũnenge ngewa ĩngĩ kĩvathũkany'o. Mwĩĩtu ũmwe wĩna ũkũũ wa myaka 75 kuma ũtũinĩ wa Mũthesya Kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kwĩw'a kĩĩo kyake ĩtina wa iembe syake 167, mĩtĩ ya masungwa vamwe na mĩvakato kwĩthĩwa ĩtemangĩtwe nĩ mwene nthĩ ũmwe ũla ĩthĩtwe ayasya kĩtheka kya mwĩĩtu ũsu nĩ kyake. Mũndũ ũyũ eweta kana ta ũthokie mũũndanĩ kwa mwĩĩtu ũsu kavindanĩ kala manaĩ ũthaithinĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩoo. Kĩko kĩĩ nĩkyaumanĩwa vanene nĩ MCA wa wadi ya Kĩthimanĩ Paul Mwanzĩa Mũli vamwe na MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa, ala ĩtina wa ũtwaĩĩsya ndambũka mũũndanĩ ũsu menda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ nĩ kana mwĩĩtu ũsu akwate aki. Ben Musau. Kwĩanana na mwaitũ ũyũ kwesĩtwe Flora Mũnyao, nĩ kana ethĩĩtwe akĩĩma mũũnda ũyũ kuma mwakanĩ wa 1970, ĩndĩ mũtũi ũyũ anaumĩlile kwĩ oyu mĩtũkĩ na ambĩĩa kwasya mũũnda ũyũ nĩ wake. Mũũnda ũũ wakwa wĩ Kĩthimanĩ, na nĩũĩmĩte matukũ maingĩ. Yu nĩna myaka 70 ngĩĩma. Na nĩnũkie neethĩa iembe syakwa syĩtemangĩtwe syonthe. Iembe 167. Na mavakato nyanya, 10. Nĩthĩie syĩndemange syonthe vyũ. Na mũũnda ũũ nĩ witũ kuma tene, ndisyawa nyie neethĩie ũũ. Mami aĩmaa mũũnda ũũ, na mzee maĩmaa mũũnda ũũ. Na vayaaĩtha kesi ona ĩmwe ya mũũnda ũũ. Yu tũnamũkie yo, twoka natavw'a newa mũũnda iembe nitemangiwe, na nooka neethĩa kweli nitemangiwe. Na ndinamanya kĩtumi kya ũtemanga. Nũndũ andũ ala manatemangaa, ndonya ũmanya manaĩthania myaũ, manasyaa mũũnda nĩ woo kana nĩ wava, lakini kyo kĩko kĩla maneekie ti kĩseo, nĩ kĩko kĩthũku mũno vyũ. Ũu nĩtũũkũlya silikalĩ ĩtũtetheesye tũkwate haki ĩla ĩtonyeka. Na no vala kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, mũtũi ũyũ ũnathokie mũũndanĩ ũsu kavindanĩ kala mwaitũ ũyũ ũnaĩ ũthaithinĩ na kũtemanga mĩtĩ ya mĩtunda, na vala waumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na kũmwĩtaana avikie na ũkwata aki. Na yu nĩkũlya nyie mũndetheesye, nũndũ ndina vinya na ndina ũtethyo wa mũndũ ũsu, nũndũ nũmbanangĩie malĩ yakwa ĩla nĩĩsaa maishanĩ makwa. Nyie nĩnengane vata mokonĩ ma silikalĩ, nĩ mbee wa atũi na mbee wa andũ. Mũke mũndetheesye mũndũ ũũ, nũndũ nũnthĩnisye mũno vyũ. Kĩko kĩĩ nĩkyaumanĩwa vanene nĩ ndongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ, ila syĩvikĩĩte na ũtambũka mũũndanĩ ũyũ, mayenda aki kũkwatĩkana nĩ kwondũ wa mwaitũ ũyũ. Ũw'o wa w'o, mĩtĩ ĩsu kuma ĩla yavandiwe yĩ na over 30 years mũũndanĩ ũsu, nũndũ yĩ mĩtĩ mĩnene na yĩ mĩtĩ mĩsyau, yĩ na maembe, na mwaitũ ũsu nĩvo ũkũwĩaa, nde na ũndũ ũngĩ ũkwĩka. Kwoou nenda kwĩka alĩ, nĩenda kũumanĩa kĩko kĩĩ kĩthĩiwe mũno vyũ, nũndũ ti ũseo mwaitũ ũkũĩte ũũ kwambĩĩa ũthĩnw'a myakanĩ ĩsu yake. Kwoou nĩendee na kũumanĩa nĩkũlya silikalĩ yĩũngame na mwaitũ ũyũ, na nĩnaneena na agricultural officer wa Kĩthimanĩ, na anenga mbaĩ wa katatũ nũkũka vava oke alie damage ĩla yĩthĩiwe. Twĩamba ũdeal na damage, twĩĩsa ũtw'ĩka tũkũdeal na issues sya itheka. Kĩla teethĩa ata wa ndũũka, nũndũ itĩ syavandiwe kuma mwaka wa 70, nĩũka ũtemangwa nĩ mũndũ na power saw, aĩvĩte power saw ilĩ. Na yũka ũtemangwa kwakya tene kũte kũkyeya wa kyumwa. Andũ angĩ maiamũka maende morning mass, nake ũsu anaamũkie okĩte vaa oke kwananga malĩ ĩno. Mwene ĩtamwona mama wĩ vaa. Na nde kĩndũ kĩngĩ wĩkwatasya. Na yu kĩla kyanzaanĩsya ambĩa we, thĩna ũla nĩw'o mũnene vyũ anakovie ndawa, okovwa iembe. Na vala ũnakovie i mbesa sya ũa ndawa, ona ndanamba ũĩva. Na iembe amina ũvuva nĩ syavalũkanga nthĩ. Ũsu nĩ ta mũndũ ũnũendaa ũwaithya mamo. Na ĩvo twendaa ũkũlya the relevant departments mose very stern action nĩ kenda mũndũ osewe sheria na aitwawa kũla andũ ma mũthemba ũsu matwawa. Nũndũ ũsu ti mũndũ waikala andũnĩ. Number two, economical activity ya mamo nĩ mĩtĩ ĩno yake, mĩembe ĩno yake. Na nĩvo wonaa kĩndũ kya ũya. Na yu ĩla yatemangwa, twĩsĩ ũmama yu eambĩĩa ũya kyaũ, nũndũ keĩkwetye mĩembe, na wĩmbũ yake nĩ kũya maembe. Twendaa ũkũlya polisi, nũndũ nĩlipotiwe, na ndĩ na OB number. Polisi maandĩke valũa mĩtũkĩ, wende kwa andũ ma agriculture, moke ma assess nĩ kenda mũndũ ũsu atwawe kotini. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ũkĩa, Engineer Jackson Ndolo, nĩwenda ene nthĩ ma Ũkĩa na isio sya Makueni ila mĩlati ya maendeeo ya silikalĩ wa katĩ kana silikalĩ ya kaunti ĩendee maĩkĩĩthye kana nĩmasũvĩa syĩndũ ila siũtũmĩka nthĩnĩ wa waki wa mĩlati ĩsu. Ũneeni wa Engineer Jackson Ndolo ũũka kavindanĩ kavũthũ ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kũweta kana silikalĩ wa kaunti no ũkũna mũngũ ũthoosya wa syũma sya scrap metals kauntinĩ ĩĩ, viasala ũla ũkwĩliĩlwa kũthotheea ũng'ei wa syũma na syĩndũ ingĩ kuma mĩlatinĩ kĩvathũkany'o na kũtambaĩkya kũminũkĩlw'a kwa mĩlati ĩsu. Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ũtũinĩ wa Nthangathĩ, Kaumonĩ, Ũkĩa, kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, kyathĩnĩ kĩmwe kya kĩmũsyĩ, mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, Engineer Jackson Ndolo, nĩwatinĩa mũradi wa waki wa soko ũla ũkwakwa Kĩlala wa milioni 50, na ũla ũtetheesya ũtandĩthya kĩsionĩ kĩĩ vamwe na kwaĩlangya ũkwati. Twĩ iso, twĩ vaya Kĩlala, tĩivingũa soko ũkwakwa nĩ national government. Nĩtwĩkwakĩwa soko wa 50 million vaya Kĩlala. Na soko ũsu no nginya naitũ twĩ prepare wakwa tũkaũtũmĩa ata. Tyo w'o nĩngĩ? Kwĩsĩla syĩndũ ila sitũ tũkumya mũũndanĩ tũtwae sokonĩ ũsu. Ti sawa? Maendeeo aa ma silikalĩ mũnene, vamwe na maendeeo kwĩsĩla mĩradi ya silikalĩ wa kaunti, Injinia aweta kana nĩmaendee na ũtũngwa na ĩtina nĩ amwe ma andũ ala maketa ũvithũkĩa isese sya mĩradi ĩĩ na kũtwaĩsya ũng'ei wa syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ta syũma na syĩndũ ingĩ sya kwaka mĩradi ĩĩ, ũndũ ũla ũkũima mwene nthĩ kũkwata maendeeo ala ũvanĩĩwe. MCA ũũ nĩwakany'a ala maendeesye syĩko ii vamwe na kwenda ene nthĩ kũsũvĩa mĩradi ĩla yĩ isionĩ syoo. Kĩla kĩngĩ ndonya ũmũkũlya, syĩndũ ila tũkwĩka through county government, kĩw'ũ tũkwĩkĩa, twaka structures, twĩthi tũkethĩa i syũma itilangilwe. Twekĩa syao, tũtwĩkĩa syao kũndũ, tũkethĩa syũma nitilangilwe. Kwĩ na ũng'ei mwingĩ wa kũvandalize syĩndũ ila tũkwĩka through county government. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tũsũvĩei. Syĩndũ isu no ithyĩ syũkĩte ũtethya. Ti w'o nĩngĩ? Twenzĩa pipe tũikwĩthĩa kũndũ nikũiwe. Syakũwa, wa yuma mũndũ ũla ũngĩ w'onthe ndakakwate kĩw'ũ. Ti w'o? Kwoou tũsũvĩei. Ũneeni wa Engineer Jackson Ndolo ũka kavindanĩ kavũthũ ĩtina wa ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kũweta kana kaunti ĩno nĩkũkũna mũngũ ũthoosya wa syũma sya scrap, nĩkwĩthĩwa aingĩ ala matwaĩsye viasala ũũ maina license, na aingĩ nĩmo makete kũothotheea ũng'ei wa syũma kuma mĩradinĩ yĩ kĩvathũkany'o. Tumepata ripoti kwamba Pipe ambazo zilikuwa zimewekwa zimeibiwa. Mahali tumetoka pengine katika project tumezindua Itumbule, tumepata pia pipe zimeibiwa. Na wale watu wanaiba hizo pipes, wakifanya scrap metal, wanafanya hiyo kazi bila leseni. Na wana operate tu huku. Tumesema sisi kama kaunti ya Makueni, tutapiga marufuku biashara ya scrap metal. Na tuhakikishe hakuna mtu anaweza kufanya biashara hiyo hapa, ndio waende wakafanye mahali pengine, kwa sababu kazi ambayo wanatufanyia na miradi ambazo tunaendelea kuzindua zitaharibiwa kwa mtu anataka kukata chuma, ilhali hizo chuma hizo ama mabati ambayo yamewekelewa ya stima ni ya pesa nyingi na inaumiza wananchi. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Twĩthi na tũyũka ĩngĩ twĩthĩane. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavetyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavetyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla wa katatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Next time, panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Ebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Twathi na twasyokethya kumana na kwongeleka kwa syĩko sya maũnyamasyo ma kĩmĩvaĩ kana GBV isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo Matũngũlũ yu, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake kĩlio mbungenĩ kya Matũngũlũ, Victoria Mulalya, nĩwenda atongoi isionĩ sya ndũanĩ mevo makivũ matetheesye kumĩlya na kũmina syĩko isu vamwe na ila sya syana nini kũnyamaaw'a. Mulalya nĩwenda atongoi mose na ũito syana nini sya eĩtu ila syĩsĩlaa mathĩna ta kũitavw'a na kũtilĩlwa kĩsomo, ayendekethya ilovia sya kũthĩnĩkĩa maũndũ ta aa itũmĩkae nesa na syana nini kũeka kwanangĩwa ũnĩ woo. Boniface Mutisya yu nĩwe ũkũtũelesya. Victoria Nthenya Mulali aineena na Mũtongoi TV amenda atongoi isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na ũkwatĩla mavundĩsyo ala methĩĩtwe maikwata, na mũno mũno kũkitana na maũnyamasyo ma kĩmĩvaa ala methĩĩtwe maikũsya isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũndĩnĩ ya Masakũ. Ĩla twĩthaa twĩ kĩmbaumbele, tũendee na kũtetea maũndũ ma issues sya gender based violence nthĩnĩ ya community yitũ, ila kwa yu nĩsingĩvĩte mũno. Na nĩasya nĩenda kwosa mwanya ũũ nĩtũngĩe FIDA Kenya mũvea wĩ mwanya nũndũ wa training ĩla maneekie ma chief nthĩnĩ ya Machakos County. Nĩmanatrainie ma chief 25 na assistant chiefs maũndũ ma issues sya gender based violence na maũndũ ma succession sya mĩũnda. Kwoou nĩtwonete mũno mũno nthĩnĩ ya kĩsio kitũ kya Matũngũlũ mũno mũno na Masakũ kwa jumla. Vaa aweta kana syana mbingĩ sya eĩtu syĩthĩĩtwe ilekeelwe mũno ĩtina wa kũitava tene na kũtilĩla maũndũ ma kĩsomo. Aendekethya atongoi kũvothea kĩnandũ kya kũsũvĩa syana sya eĩtu na kũkĩtũmĩa nesa, kũĩkĩĩthya nongi kana nĩmaendeea na masomo na ĩngĩ kũmamanthĩa mawĩa ma ũtethya make kũtilĩla maũndũ moo ma ũnĩ ũkĩte. Kana ka kelĩtu kamina kũsyaa nĩkakaisye kũlekeleelw'a, na nĩtũkwenda ũkũlya silikalĩ ya national government na county government, na pia ofisi wa women rep. Nĩtwĩsĩ kana mena funds sya ũtethya eĩtu asu mamina kũsyaa. Nĩngwenda ũmathuthya na ndikũlya andũ ma kĩsio, na pia ma chiefs na andũ ma nyũmba kumi. Etha ve twĩlĩtu nthĩnĩ wa kĩsio, maybe vaatiwe mbaya kakwatĩkanie na kaitava, kana yu keke kũlekeleelw'a, tumĩlw'e tũtũngwe masukulu, tũtwawe makosi, na tũtethye kĩsio kitũ. Ala aingĩ waweta kingĩvĩte mũno nĩ makaũ ma mĩsyĩnĩ na ala maendee na kwananga mĩsyĩ mingĩ. Aiweta kana aya methĩĩtwe mavũthĩwa nĩ ndawa sya kũmila na ila syĩ katĩkatĩ wa mũika na ene nthĩ ingĩ. Na ve waĩlu wa mũika ala methĩwa maikũna maũndũ aya, makũna maũndũ ma kwĩka na kwĩvetana na maũndũ mathũku ta ũthoosya kana ũui wa ndawa mbatane. Eweta kana ĩno nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya kwĩyĩea vate kwĩkonia na maũndũ mathũku. Kĩla kĩngĩ, makaũ nthĩnĩ wa mĩsyĩ nĩmaingĩvie, na maũndũ ma ũnywi wa syĩndũ sya ndawa sya kũlevya, o na maũkĩ ala mataĩlĩte. Nĩasya nĩngũtũnga mũvea, nĩnoonie ĩvinda yĩmwe silikalĩ yakwatanĩa yokita kyang'aa nthĩnĩ ya kĩsio kitũ kya Matũngũlũ, lakini kwa yu, nũndũ andũ asu manauaa kyang'aa maineonw'a ũndũ wa kwĩka, nĩngũkũlya stakeholders onthe na atongoi maitũ mambĩĩsye ikundi kwa andũ asu manauaa kyang'aa, nĩ kenda mambĩĩe ũndũ wa kwĩka, nũndũ yĩ mavota kũua kyang'aa na mainanewa ũndũ ũngĩ, nĩkyo wona ũng'ei wingĩvie. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ witũ, kwĩsĩla kũla kwĩ ajumbe maitũ, kũla kwĩ women rep, na kũla kwĩ governor, nĩ kenda andũ asu manakũnaa wĩa ũsu wa kũua kyang'aa mambĩĩsye maũndũ ma kwĩka mekwe ikundinĩ, manewe mbesa. Twĩsĩ kwĩ mbesa sya climate change syũkĩte. Manewe nthĩnĩ, manewe mbesa sya climate change, mambĩĩsye program sya kwĩka ũĩthya wa ngũkũ, ũvandi wa mboka, ũĩthya wa malondu, o na mbũi, nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwatesya kĩthĩo kitũ. O ta ũu, syĩko ithi sya mĩsyĩnĩ na ikonetye kũnyamawa kwa syana nini aweta kana ti waĩlu ikaendeea na ũvindĩĩw'a, aileana vanene na kũumanĩa makoani kũsilĩlawa mĩsyĩnĩ, aenda haki yosawe na mwolooto mũseo wa mĩao, no kana ala mekwĩthĩwa na mavĩtyo mosewe matambya metu ma kĩ-mĩao na kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo na kwĩthĩwa na ũkany'o kwĩ ala angĩ. Etha ve kana kathulumiwa, kana ve kĩveti kyetha na thĩna kyavenwa mũũnda, maũndũ ma kangaroo court maekanwe namo. Etha nĩ thĩna weethĩwa kĩsionĩ, eka haki ĩtendeke. Waetewe ĩkoani, either wĩ chief, either wĩ mũndũ wa nyũmba kumi, kana ona magistrate, tenda kwona ũkweli ũitendeka. Ĩkoani yamina kũthangw'a kotinĩ, andũ maeka ũtũnga mũsyĩ makekĩa issues sya kangaroo court, nũndũ nĩ tĩi ũsyenda nthĩnĩ ya Matũngũlũ sub county. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ene ngalĩ sya ũkui na mũno matatũ nĩmendekaa maĩkĩĩthye kana mateleva moo na athũkũmi ngalĩnĩ ii nĩmeethĩwa maikwata maũvundĩsyo ma ũtwai mwaĩlu wa ngalĩ kĩla ĩvinda kĩeleelonĩ kya kũsia mbanga ila syĩthĩĩtwe syĩkĩtĩka kumana na mateleva kũkosa ũtũĩka. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ director wa kĩmanyĩsyo kya Bekin Adams Mbaĩ, ũla waneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kwambĩlĩlya walany'o wa kũmanyĩsya mateleva ĩũlũ wa vata wa kwĩthĩwa na maũmanyĩsyo ma ũteleva ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ, kana refresher courses. Dan Mongela, tũelesye. Adams Mbaĩ, ũla nĩ director wa kĩmanyĩsyo kya Bekin, ndaneena ĩtina wa ũtongoesya walany'o wĩ mwanya wa kũmanyĩsya mateleva ĩũlũ wa vata wa kwĩthĩwa na ũtũĩka na ũtwai wa ngalĩ mũseo. Nĩwakũlya ene ngalĩ sya matatũ na atongoi ma sacco syĩ kĩvathũkany'o kũtwaĩasya mawalany'o ta aya kĩla ĩvinda nĩ kenda mateleva kũendeea na kwĩthĩwa na ũtũĩka. Ũmũnthĩ mpaka Wakatano, twĩĩthwa na sensitization ya mateleva maitũ ala makuaa andũ kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmamanya na maelewa kana nĩmakuĩte andũ mena maumĩte mbaĩ different. nthĩnĩ ĩno yitũ, na wĩse kwĩthĩa ona nĩmatetheesya, ona ala membwa imatetheesya ta conductors, wĩse kwĩthĩa nĩmamanya, onamo nĩmaelewa ngalĩ. Na nũndũ wa kĩndũ kĩu nĩw'o tĩendaa wĩsethĩa kyumwanĩ kĩĩ kyonthe, twathi different places, Masaku, Makueni, ona Kitui, tũeleetye andũ umuhimu wa kwĩmbwa na kĩsomo kya ũtwai wa ngalĩ. Wĩse kwĩthĩa mũndũ auma o kĩkuthunĩ yaku, na ũkakosa ngalĩ, na ndambĩĩa ũkua andũ lelũ. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa ona nĩtwaola accidents mbingĩ ila syĩ kũu malelũnĩ maitũ, ila syũkozwa nĩ carelessness. Ĩngĩ nĩwendaa onamo mateleva ala matwaa ngalĩ sya mũendo mũasa methĩwe na atetheesya nĩ kenda kũolanga mbanga ila syĩthĩĩtwe sietwe nĩ mateleva kũtwaa ngalĩ kwa ĩvinda yĩasa vate kũthyũmũa. Kĩla kĩngĩ, ndeleva syĩlengwa sio syĩ mbingĩ, wĩse kwĩthĩwa na ndeleva akawaĩa nzĩanĩ, nĩwĩthwa na mũndũ ũngĩ wa ũmũtetheesya, nũndũ kĩmwe kĩla kĩetae mathĩna malelũnĩ maitũ nĩ ta kũnoa, ila syĩtawa fatigue, na wĩsa kwĩthĩa ndeleva ona awaĩe nzĩanĩ, vai mũndũ ũngĩ ũtonya ũmũtetheesya. Nĩw'o tĩendaa wĩsĩthĩa twa sensitize, na andũ makwata valũa ila syaĩlĩte, mbei matatũ makwata D1, ethwa nĩ syana isumie sukulu, wĩse kwĩthĩa syakwata license, ila itonya ũmatethya myaka yũkĩte, nũndũ one mbo enda ũlika experience-inĩ fulani, lazima wĩse kwĩthĩa ndwĩsaa kwakya no katwaa matatũ, waĩle mwĩna license na myaka 4 kwambata ĩũlũ, wĩse kwĩthĩa ndavikya myaka ĩla waĩle ũtwaa matatũ, experience mbene enayo. Nicholas Mutinda nĩ ũmwe wa mateleva ala makwata ũmanyĩsyo ũũ, na ũla wendaa walany'o ũtwaĩĩw'a ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ. Kwoou ndiũkũlya wĩse ĩthĩa ketha nĩ mĩvango nĩyeekĩwa, na mũno mũno athwii maitũ kĩwanzanĩ, wĩthĩe nĩma support mateleva moo, wĩthĩe nĩmekw'a refresher course ĩsu, nũndũ twĩ na sukulu ĩsu, na nĩ sukulu nzeo ĩtonya ũtũtethya na ĩkatwĩka nesa. Na by so doing, twĩtha twa save mathayũ ma andũ ala tũkuaa, na twĩtha twaendeea na kũsũvĩa ona biashara sitũ, wĩthĩe tũinalika makoaninĩ unnecessary nũndũ wa kwĩtha mateleva maitũ a ngalĩ me incompetence. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Twauma Masaku tũthi ngalĩko sya kĩsũanĩ, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũkui nĩyathooa makũmbĩ 430 ma kũkua mĩio kwĩsĩla mũtambo wa ngalĩ ya mwaki. Makũmbĩ 230 methĩwa maitũmĩka mũtambonĩ mweũ wa ngalĩ ya mwaki kana SGR, vala angĩ 200 meũtũmĩka nĩ mũtambo wa ngalĩ ya mwaki nthĩnĩ wa poti ya Mombasa. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui Mohamed Dagaa aineena kavindanĩ kala wavokea makũmbĩ aa nĩwaweta kana nĩmekwaĩlya vanene ũkui wa mĩio kuma poti ya Mombasa na kũtambũkya isionĩ kĩvathũkany'o ũndũ wa kũolanga vanene wingĩ wa makonteina. Angelina Mose, tuelesye. Mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui na maleli Mohamed Dagar, na ũla eatanĩte na mwene kĩvĩla wa Kenya Railways Abdi Duale, na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũkui nĩwathũkya makũmbĩ aa 430, vala makũmbĩ 230 makũtũmĩka kũkua mĩio kwĩsĩla mũtambo mpya wa SGR, na angĩ 200 maitũmĩa mũtambo wa tene. Makũmbĩ aa nĩmekĩĩtwe ũkunĩkĩli na kũmanyĩka kana mena ũtonyi wa ũkua tani 70 sya mĩio. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui Mohamed Dagar nũkũweta kana kũka kwa makũmbĩ aa nĩkũvikĩĩa kwaĩlya vanene ũkui wa mĩio kuma nthĩnĩ wa poti ya Mombasa na kũĩkĩĩthya kana nĩyavikĩĩa ene kavindanĩ kala kaĩlĩte kwĩsĩla mĩtambo ĩĩ ya ngalĩ ya mwaki. It is really important to ensure that we increase efficiency at the ports of Mombasa. And one way of increasing efficiency of the port of Mombasa is to ensure that, number one, the dwell time is shortened. When a ship comes to dock and by the time it leaves, is shortened. Number two is to ensure that cargo, both containerized and conventional, is discharged efficiently and quickly. And by doing so, the best way to discharge very heavy and bulk cargo like steel billets and steel coils is by using the train system, whether it's the SGR or MGR. Nĩwaweta kana makũmbĩ ala methĩĩtwe vo nĩ ma tene mũno, na yu nĩmonie waĩlu wa angĩ kwongelwa nĩ kana kwaĩlye maũndũ ma ũkui wa mĩio kwĩsĩla ngalĩ ya mwaki. We were having a backlog of close to 100,000 tons. We were having a backlog of steel coils here of 45,000 tons. We were having a backlog of steel billets of around 28,000 tons and other conventional and loose cargo. The last wagons you see on your left there, the MGR wagons, are over 40 years old. And that is why we made a decision through our minister to ensure that the railways, both for the old line and the new line, we continue to enhance capacity. And one of the ways is to bring these cargoes, these wagons. Nũkũweta kana nĩmakũendeea kwĩkĩa malany'o me mwanya nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma ũkui wa mĩio ngito na ila ikwĩthĩwa iyumw'a nthĩnĩ wa port ya Mombasa na kũtambũkwa nthĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. The wagons, of course, are of different specifications, being able, you know, to carry double stack cargoes and all that. Now, in total, right now, we had 1,600 wagons for the SGR, and because of these new 300 wagons, we are now going to have 1,900 wagons. For the MGR, we had 1,395 wagons, and now with the additional 200, that brings us to close to 1,600 wagons. We are determined as a country to continue serving our neighbors, key among them being the Uganda, who are the largest share of our transit cargo here at the port of Mombasa, South Sudan, which we handle most of their cargo, both containerized and conventional. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista wa maũndũ ma nza na ĩngĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwatongoesya ũneenany'a ĩũlũ wa mavuso ala ĩlembeta ya Africa yĩ namo vamwe na mathĩna ala mekũmbĩlĩte ĩlembeta yĩĩ. Kavindanĩ kau, Mudavadi nĩwakũlya ala mevikĩte ũkũlya asumbĩ ma ũkwata mbau mũtongoi wa ũlei Raila Odinga kwosa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Africa, AU. I wish to take information. Ladies and gentlemen, and help us in the same manner. All right, there we go. Your Excellencies, as you are aware, the position of the chair of the African Union Commission will take place, the election will take place in February 2025. This is an opportunity for the Eastern Africa region. Kenya has an interest, given her pivotal role in enhancing and sustaining the Pan-African agenda. Stakeholder engagement processes across governments is ongoing, and the formal process will follow. You may also be aware that Kenya took over the leadership of the African Union Champion for Institutional Reforms from Kagame. We hope to work with all as we try to achieve Agenda 2063, and in this respect, we will be humbly coming to you soon to seek your support and the support of your countries. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa nĩvanĩte kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũmina ngusanĩsyo sya itheka ngalĩko sya Mjambere, sub-kaũntĩnĩ ya Kisauni. Silikalĩ ĩvanĩte kũvĩtũkĩthya mwĩao wa ala mena myako kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩu kũtewa isio sya itheka ila makĩte myako yoo nĩ kana kũolanga ngusanĩsyo sya ene nthĩ aa na ene itheka kĩla ĩvinda. Ngavana wa kaũntĩ ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nasir, na MCA wa wadi ya Mjambere, Amria Juma, nĩmaelesya kana nĩmekũendeea na syĩkalo sya mũthemba ũũ. Tetemeko dance, tetemeko dance, tetemeko dance, tafadhali. Tafadhali, gavana, vijana wetu wa Mnyali. Tafadhali, gavana, vijana wetu wa Mnyali. Ya tatu yenye kutumiwa ni masala ya ardhi, na wengine wamekuwa wakizunguka zunguka, sijui nilifanya hiki, nilifanya vile. Mimi nawaambia sio hivi wala vile. Tayari baraza la mawaziri la kaunti ya Mombasa imepitisha mswada wa Ardhi Fund, mswada ambao kwamba wiki hii, panapo majaliwa, vile nilivyokanyaga Mjambere, nitakanyaga katika wodi zote kuweza kuuelezea mswada huu. Huu mswada, lugha inayozungumzwa pale ni makini yale yote yaliyozungumzwa na hawa waungwana walioko hapa. Kwanza, absentee landlord ni nani? Pili, ikiwa kuna yoyote ambaye ana ile ardhi kwa karatasi, na kuna wale ambao wenye majumba wenye kuishi pale, watu walizikana pale, kuna ardhi nyingine, kuna misikiti, makanisa, kuna shule, kuna mambo chungu mzima pale. Swali ni, tumwache yule aweze kuendelea kukaa na karatasi na huku watu wananung'unika? Ni county government najua imeweka pesa wafanye valuation ya hizi nyumba na government valuer. Alafu huyu government valuer, Mheshimiwa Gavana, uzinunue zile title. Ukishazinunua, uwezeshe hawa wenye nyumba waweze kulipa polepole, alafu wachukue title zao, wakae nazo nyumbani. Ardhi! Ardhi!